전능하신 하나님, 오늘도 우리를 주의 성령께서 인도하여 주셔서 하나님의 말씀 가운데로 우리의 발걸음을 옮기게 하여 주심으로 감사를 드립니다. 특별히 이 시간 말씀이 들려질 때에 나의 모든 생각과 주장과 기준들이 내려지게 하여 주시고, 나를 향하신, 이 시대를 향하신 하나님의 절대적인 계획과 뜻이 발견되는 응답의 시간 되게 하옵소서. 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 우리는 지난주에 그 바리새인에 관한 신앙에 대해서 살펴봤습니다. И на прошлой неделе мы рассматривали слово касательно фарисеев. 사두개인이죠. 사두개인에 대해서 살펴봤습니다. Мы рассматривали саддукеев. 네, 그때 그 사두개인들은 전혀 신앙생활을 모르는 그런 사람이라는 것을 우리가 봤습니다. И мы узнали то, что саддукеи это были те люди, которые не знают о вере. 그래서 성경을 봐도 성경을 잘 모른다 이런 것을 예수님이 말씀하셨죠. Иисус сказал, что саддукеи, даже если они знали Библию, они не знали Евангелие. 자, 오늘 우리는 성경 66권의 그 핵심 내용이 뭔가를 먼저 좀 알고 갈 필요가 있어요. И сегодня мы рассмотрим вначале содержание шести глав Библии. 예, 우리 신앙생활에 가장 중요한 모든 기준이요 내용은 성경 안에 다 있기 때문이죠. И все содержания и все критерии находятся в Библии. 성경 66권은 사실은 굉장히 많은 이야기가 이 안에 있습니다. И по правде в Библии из шести глав Библии очень много содержания. 그러나 이 내용을 이렇게 좀 요약한다면 딱 세 단어로 정리할 수 있어요. Но если упорядочить это все, то выходят три вещи. 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 성령의 역사, 이렇게 설명할 수 있습니다. И мы можем рассказать то, что только Христос, только Царствие Божие и только действие Святого Духа. 이 성경은 이 세 주제를 설명하고 싶은 거죠. Библия хочет нам об этих трех темах сказать. 그래서 누가복음 24장 27절에서도 예수님이 이렇게 얘기합니다. И поэтому даже от Луки Иисус говорит так. 모든 성경에서 쓴 것은 다 나에 관해서 쓴 것이다, 이렇게 말씀하시고 있어요. Говорится, что Библия она рассказывает обо мне. 그래서 오직 그리스도를 우리가 정확하게 이해할 필요가 있죠. И поэтому нам необходимо знать очень четко Иисуса Христа. 창세기 3장 15절은 하나님의 완벽한 구원 계획의 답을 설명하고 있는 것이죠. И также в Бытие 3:15 говорится о наилучшем способе спасения человека. 여자의 후손이라는 겁니다. То, что семя женщины. 그래서 뱀의 사단의 그 권세를 무너뜨릴 것이다, 이 얘기를 합니다. И поэтому говорится, придет Господь и сокрушит голову змеи. 그리고 구원의 여정을 설명하는 것이 출애굽기 3장 18절입니다. И также исход 3:18 нам говорит путешествие спасения. 그래서 출애굽의 사건의 키죠. 그죠? 피제사, 이 비밀을 아는 순간부터 우리의 인생은 새로 시작되는 거다라는 겁니다. И основной ключ исхода это говорится, что жертвоприношение. 자, 그리고 그 구원의 그 방법의 답이 뭐냐? 그가 바로 예수라는 겁니다. Говорится, что также способ спасения это Иисус. 그래서 마태복음 16장 16절에 예수님이 바로 그리스도입니다라고 성경은 결론을 내고 있는 거죠. И от Матфея 16:16 Библия дает нам такое заключение, то, что Иисус Христос, Он Сын Бога Живого. 또 하나는 바로 이러한 그리스도 안에 있는 사람, 이 그리스도를 아는 사람 안에 펼쳐지는 세계관은 얘기입니다. И также есть мировоззрение в человеке, который знает Христа. 그게 하나님의 나라에 관련 것이죠. И это говорится о Божьем Царстве. 그래서 구원받은 자의 사명이 뭐냐? 바로 이 하나님 나라를 누리고 전하는 겁니다. А предназначение чадова Божия, который получил спасение, это наслаждаться Царствием Божьим и даже давать его другим. 창세기 1장 28절이 바로 구원받은 자에게 주어지는 생육하고 충만하고 정복하고 다스리라고 하는 것은 바로 이 하나님 나라를 누리는 것에 대한 비밀을 말해주고 있는 거죠. И Бытие 1:28 это наслаждение тайны Царствия Божьего, которое далось Царству чадому Божьему. 그리고 사도행전 1장 8절이 이 비밀을 가지고 땅 끝까지 가서 이것을 알려라, 이런 얘기입니다. И также Деяние 1:8 нам говорится, что возьмите эту тайну, идите до края земли, чтобы стать свидетелем. 그래서 이 비밀을 아는 자, 그 하나님 나라를 누리는 자에게 오는 축복이 뭐냐? 요한계시록 20장 6절에 있는 말씀입니다. И также Откровение 26 говорится, благословение, которое получил чадо Божие. 내가 너와 더불어
먹고 마실 것이다. То, что я прибуду с тобой. 그러니까 하나님 나라라는 것은 우리가 뭔가 막 노동하고 이런 게 아닙니다. А Божие Царство, наслаждаться ей, это не значит, что нужно работать 이 усердно. 땅에서 주님과 함께하는 축복된 삶을 말하는 거죠. Это говорится о той жизни, которой на этой земле мы наслаждаемся. 그렇죠. 우리가 구원받고도 삶이 시달리면 안 되겠잖아요. И нельзя, даже если мы получили спасение, нельзя, чтобы мы колебались. 우리가 구원을 받았다는 것은 우리의 삶에 놀라운 변화가 시작되는 겁니다. А то, что мы получили спасение, это обозначает то, что у нас происходит изменение в нашей жизни. 그 요한복음 19장 30절에 보면 다 이루었다 이렇게 얘기하잖아요. И также от Иоанна 19:30 говорится, Господь говорит, что все совершилось. 이제 우리 인생에 그 재앙을 갖다 주는 근본적인 문제가 끝났다는 얘기죠. Говорится, что теперь основная проблема, которая дает нам бедствие, все закончилось. 죄, 사단, 지옥의 모든 그 근원, 배경의 저주가 끝났다는 거예요. И все грех, сатана и основной грех, все закончилось. 그게 하나님 나라를 누리는 우리의 삶입니다. И это наша жизнь, которая должна наслаждаться Царствием 그 Божьим. 성경은 우리 보고요. 하나님 나라를 누리며 살라는 거예요. И Библия нам говорит, что наслаждайтесь Царствием Божьим. 그래서 우리 구원받은 성도들이 이렇게 모인 우리의 삶, 여기 뭐 교회도 마찬가지지만 여러분이 현장에서도요. 하나님 나라를 누리며 사는 게 정상인 겁니다. И мы, верующие, которые здесь собрались, и наши места действия, нормальное явление, то, что мы наслаждаемся Царством 그래서 예수님 Божьим. 말해요. 그리스도를 알았다면 너희는 자유로워지는 거다. И поэтому Иисус говорит, если вы познали Христа, то вы уже свободны. 그리스도를 안다면 무거운 짐에서부터 해방되는 거다. И то, что вы познали Христа, это то, что вы сняли с себя весь груз. 그리스도를 안다면 세상에 주지 못하는 평강을 너는 알고 그것을 누릴 것이다. И если ты уже познал Христа, значит, у тебя будет покой и мир, который тебе мир 자, не 세 сможет дать. 번째는 오직 성령의 역사입니다. А в-третьих, это только действие Святого Духа. 근데 이게 어떻게 가능하냐는 거예요. Говорится, что как это возможно? 여러분 우리가 참 자유롭고 싶잖아요. Мы же хотим быть свободными. 평화롭고 싶고. И мы хотим быть в покое всегда. 그리고 참 삶을 좀 평탄하고 뭔가 평안한 가운데 기쁨 가운데 감사하면서 살고 싶잖아요. И мы хотим всегда в покое и очень счастливо прожить эту жизнь. 그게 어떻게 가능하냐는 거예요. Говорится, что как это возможно? 그게 성령의 역사로 가능하다. И только через действие Святого Духа 그러니까 우리가 возможно. 노력해서 만들어지는 게 아니라는 거예요. Говорится, что это не нашими силами и трудами 그래서 получится. 예수님 뭐라고 하냐면 이것은 세상이 주는 것과 같지 않다라는 얘기를 한 И 거예요. поэтому Иисус нам говорит, смотря на это, то, что мир не сможет дать вам. 세상은 뭔가를 가지고 있고 소유해야 좀 마음이 평안해진다 생각을 하거든요. И мир думает, то, что если нужно что-то при себе иметь, только так возможно обрести покой. 그래서 우리는 그렇게 열심히 노력하는 이유가 뭔가를 좀 갖고 싶잖아요. А то, что мы так усердно трудимся, это чтобы иметь что-то. 근데 그거는 성경이 말해요. 그건 잠깐 일시적일 것이다. Но Библия нам говорит, что это временное 그거는 явление. 이렇게 지속되는 게 아니라는 거예요. И она не имеет продолжительности. 우리가 뭐 좋은 옷을 사거나 좋은 차를 사거나 좋은 집을 이렇게 사면 기쁘긴 하죠. И мы очень радуемся, когда мы покупаем новый дом или новый автомобиль. 근데 그게 잠깐이라는 거예요. Но говорится, что это все временно. 자동차 새로 산 사람들 굉장히 깨끗이 잘 관리합니다. 처음에. И люди вначале, когда обретают автомобиль, они очень хорошо смотрят. 이번에 우리 양두은 장로님이 차를 새로 샀잖아요. И пресвитер Ян на этот раз купил автомобиль. 말은 안 하지만 신경 많이 쓸 겁니다. Он не говорит, но, наверное, он очень следит за машиной. 굉장히 타고 다니고 이럴 때 기쁠 거예요. Наверное, он очень рад, когда он ездит на этой машине. 근데 이제 이게 1년 후에도 그럴까? 그렇지는 않다는 거죠. Но говорится, что даже спустя год будет так, но это не будет 그러니까 так. 그 소유함으로 오는 기쁨이 없다는 얘기가 아니라 있긴 있어요. Говорится, что то, что мы что-то обретаем, не то, что нету радости, она 근데 есть. 그런 것이 지속되는 게 아니라는 거지. Но говорится, что она не имеет продолжительности. 그러면 뭐냐? 성령께서 함께 할 때만이 이러한 평안과 기쁨이 지속된다는 거예요. А продолжить имеет тогда покой и счастье, когда Дух Святой вместе со 그래서 мной. 진짜 복음을 알고 나면은 정말 이게 마음이 평안해지는 거죠. И после того, как мы познаем благую весть, мы находимся в покое. 그랬더니 어떤 분이 저한테 묻더라고요. И поэтому какой-то человек мне сказал 그럼 так. 목사님은 항시 스마일 하겠네요 그러더라고요. Он сказал, пастор, вы всегда улыбаетесь. 에이, 그렇지는 않죠. И это не так. 신경질 날 때도 있고 화날 때도 있죠. Бывает, что когда я злой бываю. 근데 그게 나를 불행하게 이끌지 않는다는 거예요. Но говорится, что это не делает меня каким-то 아니, грустным. 구원받은 바울과 바나바가 싸웠잖아요.
те, которые получили спасение, Павел и Варнава, они 성교 현장 ссорились. 놓고 막 다퉜잖아요. И из-за действия миссионерства они ссорились. 그때 바울이 막 웃어가면서 싸웠겠어요? Разве тогда Павел улыбался и ругался? 그때는 막 짜증나고 신경질 났겠지. Наверное, они между собой очень злые были, 그러나 когда... 그것이 나의 인생을 이렇게 불행하게 끌고 간다든가 그것이 나를 영향을 주지 않는다는 거예요. Но кажется, что это не дает мне никаких изменений в моей жизни. 바울이 복음 전하다가 돌에 맞기도 하고 감옥에 가기도 하고 막 고통 많이 당하죠. 그럼 그때 행복했겠냐고요. И Павел, проповедуя, он даже его избивали, сбивали камнями, он был в темнице, разве он тогда был счастлив? 물론 근본적으로 내가 복음 때문에 겪는 고난이니까 참 기쁘다 이건 있겠지만 그렇다고 막 그 시간이 막 매맞으면서 막 웃고 막 두드러 맞고 죽게 되는데도 막 스마일하고 이렇게 그건 뇌를 다친 것이지 그럴 수는 있는 건 아니죠. И в духовном плане из-за Евангелия, то, что он проходил страдания, он благодарил, но разве в жизни действительно он смеялся, когда его 그러나 избивали? 그렇게 Это не так. 고통을 당하고 어려움을 당할 수 있지만 이 내가 참 불행한 사람이구나 이렇게 생각하지 않은 거죠. 내가 진짜 복음 때문에 이런 어려움도 당하고 있구나. 이래서 나름 세상이 모르는 보람, 감사, 기쁨 이런 게 있었다는 거죠. Говорится, что у Павла были те благодарности, даже если он проходил страдания, он все равно думал, что это из-за проповедования. 이걸 가리켜서 성령의 역사라고 하는 И 거. смотря на это, говорится, что это действие Святого Духа. 자, 그래서 바울은 얘기하는 거예요. 감옥에 갇혀 있는데도 뭐라고 하냐면 나는 기쁘고 또한 기쁘다. И Павел даже когда был в темнице, он сказал: «Я рад и еще раз буду рад». 어떻게 감옥에 갇혔는데 기쁘겠어요? И разве человек рад, когда он в 그러니까 темнице? 세상이 말하는 그 기쁨은 아니지만 하나님이 주시는 그 감격과 기쁨이 있다는 거예요. Потому что это не та радость, которую мир дает, а через Бога, которая... 이건 세상 사람이 절대 이해할 수 없는 거죠. И мирской человек, он не может это 그러니까 понять. 이런 사람은 고통은 당할 수 있지만 우울증에 걸리지는 않죠. Такой человек может проходить через страдания, но он не впадает в депрессию. 자, 이게 성령이 하시는 역사고 성경이 그걸 계속 설명하고 있는 И 거예요. это действие Святого Духа, который делает, и это Библия нам говорит 그래서 об 우리 보고 этом. 성령 충만 받으라고 하는 거예요. И поэтому нам говорится, что всегда наполняйтесь Святым 그래서 Духом. 성령 충만 받은 걸 뭐라고 하냐면 새술에 취한 것 같은 것이다라고 하죠. И поэтому наполнение Святым Духом это как быть опьяненным именно касаемо словия. 세상이 이해할 수 없는 만족이 있을 것이다 이 말이죠. Говорится, что будет такое удовольствие, которое мир не может дать. 자, 그래서 우리는 영적인 내용을 반드시 알을 필요가 있어요. И поэтому мы должны обязательно знать духовное содержание. 여러분, 영적인 것을 우리가 잘 전달받아야 됩니다. И мы должны очень хорошо получить духовную. 영적인 부분을 오늘 저를 통해서 저는 좀 하나님의 심부름을 하잖아요. 이 복음이 여러분에게 바르게 각인되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы Бог через меня сегодня вам дал слово нужное. 모세는 5가지의 성경을 썼어요. И Моисей написал 5 местописаний в Библии. 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기를 썼잖아요. Он написал также Бытие, Исход, Числа. 이거는 모든 사람들이 알기를 원해서 쓴 겁니다. И это ради того, чтобы все люди познали. 그 영적인 비밀을 그곳에 담아서 전달한 거죠. И он сюда также написал духовную тайну и 창세기는 передал. 뭘까요? Бытие о чем говорит? 창세기를 우리가 다 읽어보셨죠? И мы все прочитали уже Бытие. 인간의 근본 문제와 그 해답을 말하고 있는 И 거예요. Бытие говорится о основной проблеме человека и разрешение. 어떤 신학자는 창세기 그건 신화야 이렇게 얘기하는데 뭐 그 사람은 그렇게 해석을 하든지 말든지 성경은 인간의 근본 문제와 그 해답을 말해주고 있는 겁니다. А Библия нам говорит только о решении основной проблемы. 그럼 출애굽기는 뭘까요? А также в Исходе что говорится? 그럼 단순히 애굽에서 이스라엘 백성이 해방된 뭐 빠져나온 이야기를 하는 게 아니고요. 사단에게 잡힌 인간이 어떻게 해방되는가를 설명하는 겁니다. И там говорится не только о рассказе, как израильский народ они получили разрешение, а о том, что они вышли из рук сатаны. 그래서 사단의 존재와 사단을 이기는 비밀을 설명한 게 출애굽기예요. И в Исходе говорится о тайне, как победить сатану. 그럼 레위기는 뭘까요? А также книга Левитам что говорит? 예배의 중요성과 교회의 비밀을 설명하는 겁니다. Говорится о важности богослужения и о тайне Христа. 그래서 여러분이 레위기를 церкви. 읽을 때는 무슨 제사가 이렇게 많어 이렇게 생각하지 마시고 이게 예배의 중요성을 말하고 있는 거구나 이렇게 얘기하면 됩니다. И когда вы читаете книгу Левит, не думайте, почему так много нужно жертвоприношения делать, а вы должны понять, что богослужение, оно очень 그리고 важно. 그 성막, 성전 이런 게 나오잖아요. 이거는 교회의 모형입니다. 그래서 교회를 설명하는 겁니다. И то, что там скиния и про храм говорится, так объясняется касательно 그럼 церкви. 민수기는 뭘까요? А также книга числам о чем говорит? 거기에 보면 막 12지파들 명단이 쫙 나오거든요. 그건 이스라엘 백성의 수를 세는 게 아닙니다, 사실. И там выходит 12 племени.
택하신 하나님의 백성과 제자들에 관한 기록이에요. И это запись о Божьем народе и учеников. 여러분, 우리가 이렇게 무명으로 있는 것 같지만 이미 천국에는 우리의 이름이 기록되어 있다는 겁니다. И мы вроде бы безымянные, но наше имя уже записано в Царстве Небесном. 여러분도 바로 택한 하나님의 백성이에요. И вы являетесь Божьим народом. 그리고 그 제자들에 관한 기록이 민수기입니다. И та же книга чисел написана касательно учеников. 신명기는 뭘까요? А также Второзаконие. 다시 말씀을 각인하라는 거거든요. Говорится, что нужно заново запечатлеть 그래서 Слово. 신명기를 읽어보면요, 출애굽기부터 레위기, 민수기에 있던 이야기들이 다시 한번 반복되어 나오고 있거든요. 그게 뭐냐면 말씀을 하나님의 우리에게 주신 이 언약의 말씀을 각인 뿌리 체질시키라는 거예요. И во Второзаконии повторяется то, что написано в Бытие, в Исходе и в Левитам. Говорится, что нужно заново запечатлеть в себе Божие Слово. 왜죠? 영적 전쟁을 해야 되니까. Почему? Потому что нужно вести духовную 그래서 войну. 영적인 무기를 가지라는 거예요. И поэтому говорится, что мы должны иметь духовное оружие. 여러분 지금 매주마다 와서 말씀 듣잖아요. И мы каждую неделю приходим и слушаем Слово. 제가 일주일 동안 제 스케줄을 생각해봤어요. И я рассмотрел свое расписание. 이제 내일 뛰면 또 북한 전도학교 또 메시지 듣더라고요. И начиная завтра у меня опять расписание такое, что школа проповедования. 화요일 되면 거의 대부분이 본부, 뭐 새가족이든 화요 집회도 메시지를 듣습니다. И каждый вторник в основном обучение проходят. 수요일 되면 본부 일부 메시지 또 수요 예배 때 드려요. И также в среду средальное богослужение. 목요일 되면 제가 저녁에 사명자 학교 또 해요. И даже в четверг вечером я веду здесь школу для 금요일 предназначенных. 되면 제가 금요 기도하고요. И в пятницу пятничное служение. 토요일 되면 오전에는 핵심 듣고 저녁에는 또 제가 우크라이나 또 전도학교 강의하고요. И в субботу утром основное послание, и вечером в субботу в 7 часов у меня есть школа проповедования. 월요일부터 제가요 주일까지 일정을 쫙 보니까 야 계속 말씀 속에 있는 거예요. И начиная с понедельника до воскресенья я рассмотрел, я всегда нахожусь внутри Слова. 저는 이런 생각이 들어요. 내가 참 복받은 사람이구나. И я сам подумал, что я очень благословенный человек. 거기에 우리 성도님들도 사실은 좀 숨가쁘게 따라오고 있는 거예요. И наши верующие тоже, они следуют за этим течением. 수요일 날 오지, 목요일 날 오지, 금요일 날 오지, 토요일 날 오지, 주일 날 오지, 어쩌다 또 월요일 날도 나오라고 그러지, 또 화요일 날 나와. 가만히 자니까 한 5일은 교회 나오는 것 같더라고요. И я посмотрел то, что наши верующие в течение 5 дней, они выходят в церковь. 이게 축복된 겁니다. И это благословенное место. 이것도 오래 그러지 않아요. 어느 날 우리 또 천국 가요. И мы не всегда, не вечно будем ходить в церковь, мы в один день все попадем в Царство 이렇게 Небесное. 말씀 붙잡고 누리다가 보면 그러니까 우리는 사실 고민할 시간도 없더라니까. И так как у нас очень много богослужений, мы даже не можем переживать о чем-то. 세상 거 가지고 뭐 이게 어떤 이거 할 틈도 없어요. 뭐 말씀 따라가다 보니까 어른 또 한 주 오고 또 한 주 오고. 그러니까 참 스트레스가 틈을 탈 수가 없어. И нету даже времени задуматься о чем-то или получать стресс, потому что мы всегда находимся в течение Слова. 이렇게 하면 영적 전쟁에 승리하는 비밀입니다. И это тайна победить в духовной войне. 웬만한 거 가지고는 갈등하지도 않고 흔들릴 필요도 없는 거죠. И не нужно из-за маленьких вещей колебаться. 또 하나는 우리가 영적 체험이라는 것을 해야 됩니다. И еще мы должны знать о духовном испытании. 뭐가 영적 체험일까요? А что такое духовное 무슨 뭐 испытание? 신비한 걸 체험하는 거면 그게 아닙니다. Разве испытать что-то сверхъестественное? Это не так. 이스라엘 백성이 광야길을 가는 과정이 영적 체험의 시간이었어요. То, что израильский народ, они шли по пустыне, это было для них временем 그래서 испытания. 이스라엘의 광야 생활 40년은 우리 성도들의 신앙 생활과 유사한 겁니다. И то, что израильский народ в течение 40 лет проходили через пустыню, это так же, как и наши верующие 그때 сейчас 하나님이 проходят. 주신 선물이 있어요. И есть тогда Божий подарок, который был 그게 им дан. 언약궤입니다. И это ковчег завета. 그 언약궤를 따라가는 거예요. И они следовали за ковчегом завета. 이게 신앙 생활이라는 거예요. И это говорится, что это верующий образ жизни. 근데 언약궤 안에는 세 가지가 Но 있었습니다. внутри ковчега завета было 3 вещи. 돌판과 만나를 담았던 항아리하고 그 다음에 아론의 쌍난 지팡이가 있었어요. Говорится, что там была каменная плита, и также манна была, и также был посох Аарона. 자, 그럼 돌판이 뭐지요? А что такое каменная плита? 그거에는 하나님의 말씀이 기록되어 있는 거였습니다. И в каменной плите записано Божье Слово. 우리의 삶은 말씀 따라가는 거라는 거예요. То, что наша жизнь, она следует за Словом Божьим. 근데 만나 담았던 항아리는 뭘까요? А что же чаша, в которой была манна? 우리가 위기와 상황 속에 위험 속에 또 여러 가지 문제 속에 하나님의 은혜를 입은 것을 기억하라는 거죠. Говорится, что нужно всегда помнить, даже какие бы трудности не были, Божью благодать. 주의 성령께서 함께하는 그것을 기억하라는 거예요. Говорится, нужно помнить всегда то, что Бог вместе с 우리가 нами.
인생을 살아가는 게 나 혼자 살아가는 게 아니고 하나님이 함께 한다는 겁니다. И то, что мы проживаем эту жизнь, мы не одни проживаем, а Бог вместе с нами. 아론의 쌍난 지팡이는 뭐죠? А также что обозначает посох Аарона? 아론은 원래 대제사장이거든요. Аарон был старшим первосвященником был. 예배를 집례했던 사람입니다. Он был человек, который руководил богослужением. 우리의 신앙, 우리의 인생 삶은 예배와 함께 가는 거예요. И наша жизнь, она идет вместе с богослужением. 그래서 여러분의 인생에는 이 예배가 여러분의 삶의 일부가 되는 겁니다. И поэтому в вашей жизни богослужение должно стать самым первым. 그래서 우리는 어느 날 천국에서 영원히 하나님과 예배드리는 날이 올 겁니다. И придет тот день, когда мы вечно будем пребывать вместе с Господом в Царстве 또 Небесном. 하나는 새 절기를 우리에게 줬어요. И еще нам было дано 3 праздника. 이스라엘 백성은 매년 이 절기 지키는 일이 그들의 역할이었어요. И израильский народ, они каждый год должны были почитать это. 그게 뭐냐? 유월절, 오순절, 수장절이란 절기가 있었습니다. И было 3 праздника, как Пасха, День Пятидесятницы 뭐 и 우리도 Куща. 매년 절기가 있죠. И у нас тоже каждый год есть праздники. 우리는 어떤 절기가 있나요? И какие праздники у нас есть? 뭐 요즘은 뭐 성탄절도 있고 부활절도 있고 추수감사절도 있죠. 유대인들에게는 오순절, 유월절, 저기 수장절 이런 절기가 있었습니다. У нас есть такие праздники, как Рождество или Пасха, но у иудеев был такой праздник, как Пасха, День Пятидесятницы и 여기 Куща. 절기에는 비밀이 있었어요. И в 3 этих праздниках была 유월절은 тайна. 뭐냐? 내가 구원받은 것을 날마다 잊지 말라는 거예요. Тайна Пасхи — это то, что не забывать о том, что я получил спасение. 오순절은 뭐냐? 하나님이 나와 동행하고 있음을 잊지 말라. А День Пятидесятницы нужно помнить всегда о том, что Бог вместе со 수장절은 мной. 뭐죠? А Куща 우리의 미래가, 우리의 모든 영원한 미래가 보장돼 있다라는 거예요. — то, что наивечное наше будущее уже нам гарантировано. 이것을 우리가 믿고 누리는 것 자체가 영적 체험입니다. А то, что мы верим в это уже есть духовное испытание. 저 뭐 무당들이 말하는 영적 체험 그걸 말하는 게 아니에요. И не говорится о тех испытаниях, которые шаманы нам 뭐 говорят. 저 기도 가가지고 뭐 이상한 거 보고 뭐 소리 듣고 뭐 이런 걸 말하는 게 아닙니다. Или не говорится, что мы должны какие-то голоса слышать. 제가 전에 얘기했잖아요. 제가 이 복음 잘 모를 때 너무 그 삶이 갈등이 있으니까 저도 한번 기도해서 뭔가 답을 좀 얻어야지. 그래서 오늘 금식기도에 갔어요. И я прежде говорил, что когда мне было тяжело до того, как я познал Евангелие, я даже постился и молился, 거기서 чтобы получить ответ. 뭔가 막 체험을 하면 막 바뀔 것 같더라고요. И я думаю, все изменится, если я испытаю что-то на себе. 막 금식하며 기도하고 했는데 아무 느낌이 없는 거예요. И я держал пост, молился, не кушал, 근데 но не 그때 было 사람들 ничего. 보니까 막 사람들이 막 엄청나게 뭔가 막 방언도 하고 막 쓰러지고 막 그러더라고요. 야, 저 사람들 뭔가 대단한 걸 하는구나 이렇게 싶었어요. И я, смотря на людей, они молились и падали в обмороки, кричали, и я думал, что как-то особенно. 근데 사실 하나도 안 변해요. Но на самом деле ничего не меняется. 그때뿐이지 아무것도 달라지는 거 없어요. Это всего лишь временно, но ничего не 그런 меняется. 체험을 말하는 게 아니고요. 내가 지금 구원의 감격 속에 살아가는 겁니다. И говорится не о таком испытании, а о том, что я сейчас нахожусь внутри спасения, 주님이 나와 함께하는 거예요. и Господь вместе со мной. 우리의 미래에 보장된 것을 내가 정말 믿는 겁니다. И то, что вере в то, что наше будущее уже нам гарантировано. 그리고 말씀 따라가면서 예배 이 예배 이 자체가 영적 체험의 시간이에요. И это время богослужения, это время духовного испытания. 한번 물어봅시다. 예배 드릴 때 여러분 슬픕니까? 괴롭습니까? 행복합니까? И давайте я вас спрошу, когда вы на богослужении, вы счастливы или вам грустно? 예배 드릴 때 아무 느낌이 없다. 뭐 그럴 수 있습니다. Когда вы слушаете богослужение, может быть, у вас никаких чувств нет, это нормально. 근데 계속 예배를 드려보세요. Но попробуйте всегда быть на месте 뭔가 богослужения. 모르게 내 인생이 변화가 일어나요. Сам даже не осознавая, произойдут изменения в моей жизни. 그게 중요한 체험입니다. И это важное испытание. 저는 우리 그 단체는 훈련이 많잖아요. И в нашей деноминации очень много обучения. 제가 거의 20몇 년간 훈련을 받았어요. И в течение 20 лет я получила 거기 обучение. 훈련에 난 돈만 해도 진짜 엄청 많을 거예요. И если посчитать все деньги, которые я дал за обучение, очень много. 근데 늘 들으면 늘 같은 말이에요. Но каждый раз одно и то же. 그러니까 처음에는 의문이 되더라고요. 내가 똑같은 얘기를 저렇게 매일 들어야 되나 이런 생각이. И я вначале задавал вопрос, зачем нам нужно постоянно слушать одно и то же? 굳이 저거 다 알아듣겠는데 그 얘기를 또 듣고 있나 내가 이런 생각이 드는 И 거예요. я думаю, я же уже все знаю, зачем мне еще раз слушать? 근데 그게 내 착각이었어요. Но это было заблуждение. 말씀을 들으면서 뭔가 모를 변화가 일어나는 거예요. И слушая слово, сам даже не осознавая, происходят 어느 날 보니까요. изменения. 내가 웬만하면은 무슨 뭐 근심 걱정에 또 이렇게 뭐 오해 무슨 뭐 갈등 이런 것들이 점점 없어지는 거예요. И в один день я понял то, что с каждым разом переживания или колебания с одним разом все уходят постепенно. 옛날에 한번 속상하면 이게 막 며칠 가더라고요. 옛날에는 И раньше, когда я обижался, я прям несколько дней шло. 한번 막 속이 막
신경질 나면 그게 막 며칠 가요, 막. И если из одного вещи я начинаю переживать, я несколько 근데 дней 말씀을 подряд. 계속 듣는 중에 딱 깨닫는 그게 몇 시간이 안 가요, 이제. И теперь у меня все быстро проходит. 내가 달라지고 있었구나라는 거예요. И я понял то, что я начинал меняться тогда. 여러분 말씀 안에 있으면 영적 체험이 일어납니다. И когда вы будете находиться внутри Слова Божьего, то вы испытаете 그래서 духовное 예배드리라는 испытание. 거예요. И поэтому говорится, что вы всегда должны быть во время проповеди. 아무런 일이 없는 것 같죠? 그 착각입니다. Вроде бы ничего не происходит, но это заблуждение. 굉장한 내 인생의 변화가 일어나요. И очень большие изменения происходят в моей 이거를 жизни. 한국 사람들이 하도 빨리빨리 급해가지고 뭐 당장 좀 보여주세요 하면 참 설명하기가 어려운데 꾸준히 말씀을 타보세요. 어떤 일들이 내 인생에 일어나나. И корейцы, они те люди, которые всегда торопятся и говорят, быстрее нам дайте понять, но нужно потихоньку со временем это 그래서 всё 이스라엘 познавать. 백성이 광야길을 가면서 그걸 하나님이 은혜로 준 거예요. И когда израильский народ, они шли по пустыне, Бог через благодать им дал. 그 어떤 영적 결과가 일어납니까? И какое же духовное заключение произойдет? 애굽의 10가지 흑암이 무너지는 역사가 일어나요. И произошли такие действия, как 10 бедствий в Египте, они все 10가지 разрушились. 흑암은요 선물로 받은 거예요. 아 이렇게 흑암이 무너지는 거구나. Они получили 10 действий. 상상도 못했는 홍해가 갈라지는 체험을 했어요. И даже они испытали на себе то, что Красное море, оно 그건 раскрылось. 절대 불가능이 절대 가능으로 바뀐 사건이잖아요. И это такое событие, абсолютно невозможное, стало абсолютно возможным. 전 렘넌트들한테 진짜 부탁드리고 И 싶어요. я хочу действительно попросить 한번 이 одолжения у наших ремонтов. 말씀의 흐름을 타는 걸 한번 집중하면서 한번 쭉 한번 타보세요. И попробуйте сконцентрированно всегда находиться в течение Божьего 뭐 Слова. 이런 생각 저런 인본주의 써가지고 아 되겠다 안 되겠다 계산하지 말고 그냥 그래 하나님 말씀 완벽하다 하니까 한번 내 말씀을 쭉 한번 집중해 타보자. 그러면 결단 내리고 한번 해보세요. И не нужно через какой-то гуманизм все распределять, а попробуйте действительно поставить заключение о том, что вы всегда будете находиться в течение 신기하게도 Слова 여러분의 Божьего. 인생에 절대 불가능한 현장이 절대 가능으로 바뀌는 체험이 일어날 겁니다. И как бы ни удивительно, вы испытаете на ваших местах действия то, что абсолютно то, что было невозможным, станет абсолютно возможным. 요단강을 건너고 여리고성이 무너진 역사가 일어날 겁니다. И произошли такие события, как они пришли через реку Иордан, и стена Ерихона, она 여러분 разрушилась. 싸우지 않고 여리고성이 무너졌다니까요. Говорится, что даже не борясь, Ерихонская стена она 이거는 상상도 разрушилась. 하잖아요. 여리고성은 견고한 성이고요. 절대 무너질 수 없는 성이라고 이스라엘 백성들은 알고 있었고 소문이 다 나 있었어요. И Ерихонская стена она была очень крепким, который никто бы не смог его разрушить, и весь израильский народ знал об этом. 오죽했으면 12정탐꾼이 갔다 와가지고 이야 이건 절대 불가능합니다. 그리고 왔던데요. И насколько бы было так, что 12 шпионов пошли, сходили и посмотрели. 근데 그 성이 무너진 거예요. Но эта крепкая стена, она разрушилась. 어느 날 갑자기. В один день, внезапно. 그죠? 절대 불가능해 보이는 것이 절대 가능으로. Говорится, что абсолютно невозможное стало абсолютно возможным. 한번 우리 렘넌트 말씀 따라가는 거 한번 해보세요. Попробуйте, чтобы наши ремнанты были всегда в течение 인생이 слова. 걱정된다, 고민된다고 참 이것저것 또 쫓아다니고 이것저것 뭐 인터넷으로 뒤져봐야 별 답 없습니다. И ища ответы в миру или где-то в интернете, вы не найдете ответ в вашей жизни. 마음이 답답하니까 여기 가면 답이 있으려나 저기 가면 답이 있으려나 그러고 돌아다닐 텐데 그래봐야 피곤하기만 하지 인생 다 해결 안 돼요. И так как в вашей душе очень тяжело, вы начинаете искать ответы в этом миру, вы только устанете и ничего не найдете. 사람들이 볼 때는 아, 저 사람 저 왜 저러지 할 만큼 말씀 따라서 한번 쫙 가보세요. И попробуйте идти за течением слова, чтобы люди, даже смотря на вас, говорили, почему этот человек такой странный. 이거를 설명해 주기가 진짜 어려워요. И очень тяжело об этом объяснить. 그러니까 렘넌트들이 머리가 너무 좋으니까 뭐랄까 다 아는 얘기인데 그러고 있다는 말이죠. И так как наши ремнанты, они очень умные, поэтому они говорят, что они все знают уже. 그래서 뭐 예배 오라고 하면 아, 뭐 목사님 다 아는 얘기예요. 이미 목사님이 설교 제목만 봐도요 다 알아요. 그냥 뭐 또 예수 그리스도 얘기하겠죠. 그냥 이러고서 이제 대충 넘어갈 것 같은데 그게 좀 약간 모자라서 그런 겁니다. 그거. И когда я их зову на богослужение, приходите, они не приходят, говорят, пастор, я уже все знаю, зачем 영적으로 мне 진짜 идти? 괜찮은 사람, 아 여기 뭐가 있겠구나. Но самый нормальный человек, адекватный, он скажет, что да, я должен идти. 아니 성경 읽어보세요. 마태복음 읽어보세요. 그리고 마가복음 읽어보세요. 누가복음 읽어보세요. 요한복음 다 똑같은 얘기예요. И то, что вы прочитали Матфея, от Марка, от Луки, все одинаковое содержание. 근데 다 달라요. Но все равно разное. 그게 뭘까? И что это? 같은 얘기 같은데 다르다니까요. Вроде бы один рассказ, но отличается. 성령이 역사하는 겁니다. Говорится, что Святой Дух, Он действует. 자, 이런 영적인 내용을
사실은 유대인들이 거의 몰랐다는 거예요. Говорится, что о таком духовном содержании иудеи в основном не знали. 그러니까 유대인만 몰랐겠습니까? 오늘날 사람들도 거의 몰라요 이거를. Разве только иудеи не знали об этом, и даже по сей день многие люди не знают. 자, 유대인을 대표하는 사람들이 있어요. 하나가 사두개인, 또 하나가 바리새인이에요. Из иудеев были саддукеи и фарисеи. 여러분 생각해보세요. 사두개인은 제사장 직분을 하는 사람이에요. 그러니까 이스라엘 사람들에게 결정적인 영향을 다 주는 사람들이 이 사람들이에요. И саддукеи были те люди, которые были на вершине, они были из рода первосвященников. 그러니까 사람들이 유대인들이 나는 바리새인 잘 몰라, 나는 그 사람 얘기하는 거 안 들어 해도 그 영향권 안에 다 있었던 거예요. Кажется, что саддукеи, они все у себя в руках держали. 사두개인은 어떤 사람들입니까? А вот какие они люди? 성전에서요 예배를 담당하는 사람들이었어요. Это были те люди, которые должны были возглавлять в храме богослужение. 오늘로 말하면 목사님들이었다니까. И на этот день это были пастора. 근데 그때는 정치와 종교가 하나였기 때문에 이 교회에서 예배드리는 이 제사장들이 또 나라도 이 사람들이 다스렸어요. И так как в то время церковь и религия, это политика была одним, поэтому они должны были не только давать богослужение, а и заниматься политическими делами. 오늘날에도 저 이란 같은 나라는요, 그 모슬렘 지도자가 나라 대통령도 하고 다 합니다. 같이 해요. И по сей день в исламском государстве президент исламского государства, он ведет также и политические дела, и также и 그게 религиозные дела. 이스라엘이었어요. И это был тогда Израиль. 그럼 이 바리새인들은 이 사두개인들은 어땠냐? 자기들이 제사장 역할하고 나라 다스리기도 했는데 실제는 영적인 건 하나도 안 믿었어요. Саддукеи были те люди, которые управляли богослужением, также вели политические дела, но на самом деле 지난주 우리 духовно они не 살펴봤잖아요. знали. И на прошлой неделе мы 이들은 부활도 믿지 рассматривали. 않고 천사도 믿지 않고 하나님도 믿지 않고 아무것도 안 믿었다고. Они не верили даже в воскрешение, и даже в Царство Божие, и даже в ангелов не верили. 그러면서 이 사람들은 신앙 얘기를 했어요. Но, несмотря на это, они говорили о вере, 하나님 믿어야 된다고. что нужно верить в Бога. 사실 믿어지지 않는데 정치 수단으로 필요했다고 생각한 거예요. 그래서 이게 정치에 필요했기 때문에 신앙 얘기를 한 거예요. На самом деле они не верили, но из-за того, что из-за политики было нужно, поэтому они говорили, нужно 그러니까 верить. 신앙을 자기의 출세의 도구로 쓴 거지. И они веру использовали как свое. 오늘날에도 이런 사람이 있습니다. И даже по сей день есть такие люди. 신앙 하나님 믿어지지 않아. 근데 내 삶에 뭔가 도움이 될 것 같아. 그래서 신앙생활 하는 척하는 거지. На самом деле они внутри не верят, но они делают вид, что они верят. 이게 사두개인들이 그랬다는 거예요. Кажется, что саддукеи были такими 그 людьми. 예수님 뭐라고 합니까? И что Иисус говорит? 너희들은 성경도 모르고 하나님도 모른다. Вы даже не знаете Библию и Бога. 그러면서 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니고 산 자의 하나님이다 이런 얘기를 И 했어요. Бог сказал, я не Бог мертвых, я Бог живых. 영적으로 이미 다 아무것도 모르는 네가 뭐 하나님 맨날 찾아봐야 다 쓸모없는 거다. 너희들은 이미 죽은 자이기 때문에 하나님과 너는 상관도 없다. 이렇게 예수님이 확 그 사람들에게 충격적인 얘기를 한 거예요. И Господь, смотря на них, сказал, что вы уже духовно мертвы, и вы не верите в меня, и не 또 сможете. 하나는 바리새인들이었어요. А еще были фарисеи. 바리새인들은 믿기는 믿어요. Фарисеи, они верили. 근데 이 사람들은 성경의 핵심을 몰랐어요. Но они не знали основное содержание Библии. 이 사람들은 율법으로 신앙생활을 하려고 했어요. Они хотели через законничество верить. 그래서 이 사람들은 왜 율법을 가지고 신앙생활을 했을까요? Почему же, имея закон религии, они вели верующий образ жизни? 인간의 근본 문제에 대한 이해가 없었어요. Потому что они не понимали о основной проблеме человека, 그래서 이 его 사람은 решения. 행동만 바르게 하면 된다고 생각합니다. Они думали, что нужно просто себя хорошие дела делать. 야, 하나님을 잘 믿으려면 행동을 올바로 해야 돼. 이 생각만 한 거예요. Они думали то, что чтобы верить в Бога хорошо, нужно делать хорошие 이 поступки, 사람들은 дела. 율법을 굉장히 강조했습니다. И они всегда говорили о законе 율법을 религии, 지켰냐 안 지켰냐. что ты соблюдаешь ли 그게 закон или 신앙생활의 нет. 기준이라고 본 거예요. И они думали, что это критерий веры. 얼마나 웃기냐면요. 율법이 우리는 그 성경에 보면 율법이 좀 많이 있긴 있죠. 근데 이거를 지키는 방법을 세분화했어요. И насколько смешно, да, конечно, Библия говорит нам о законе религии, но 몇 они разделили 가지로 это. 이렇게 쫙 설명을 했냐면 이건 율법을 지키려면 좀 자세하게 지켜야 되니까 그래서 안식일을 지켜라 하면 이렇게 지키기는 어렵잖아요. 그러니까 안식일을 잘 지키려면 하루에 몇 걸음만 걷고 그날은 뭐만 먹고 뭔 먹지 말고 이런 식으로 이제 세분화한 거예요. И они разделили это и сказали, что человек, который соблюдает субботний день, в день должен столько-то шагов делать. 613가지로 나눴어요. И они даже разделили на 600 чем-то. 여러분 613가지 율법을 다 지켜야 되는 거예요. И нужно 613 закона религии нужно соблюдать. 그 중에 365개는 이거는 반드시 하라. 이게 365가지였어요. И из них 365 законов
ты должен 이거 обязательно 안 하면 делать. 안 돼. 반드시 할 게 365가지. Нельзя, чтобы ты не делал, нужно обязательно соблюдать 이거는 365 절대 вещей. 하면 안 되는 게 258가지. А 258 вещей, которые нельзя делать 자, никогда. 여러분에게 365개 꼭 해야 될 거, 258개 절대 하면 안 될 거. 얼마나 사는 게 힘들겠어요. А насколько вам будет тяжело, трудно жить, если я вам скажу, что вы должны 365 вещей делать, а 258 вещей не делать? 유대인들은 서로 만나면 하는 얘기가 있어요. 그 율법 이렇게 지켰냐 안 지켰냐, 이거 어떻게 지켰냐. 맨날 이게 이 사람들이 주로 하는 얘기예요. И иудеи, когда между собой встречались, они всегда обсуждали, соблюдает ли он закон или нет. 이유는 근본 문제를 이해를 못했던 거예요. Причина они не понимали о основной проблеме. 인간의 근본 문제가 행위를 바르게 한다고 해결되는 게 아니잖아요. Основная проблема человека первобыта не разрешается добрыми делами. 인간의 근본 문제는 하나님의 은혜로 돼야 되는 거예요. Основная проблема человека разрешается только тогда, через Божью 그게 благодать. 복음으로 된다는 거거든요. И это говорится, что только через благую весть. 이 사람들은 이 복음이라는 게 필요하다고 느끼지 않았던 И 거예요. это те люди, которые не имели необходимость. 오늘날에도 знать. 이렇게 신앙생활하는 사람들 많습니다. И даже по сей день очень много людей, которые так 뭐 верят. 하나님을 믿긴 믿는데 모든 게 다 행동을 가지고 모든 걸 판단하는 거예요. Вроде бы они верят в Бога, но они через какие-то свои поступки, дела рассматривают. 그냥 그 사람의 겉만 얘기하는 거죠. 그 사람의 속사람, 나의 속사람은 하나님을 어떻게 믿고 있는가 이거는 관심 없어요. 행동이 어떠냐 이것만 계속 보는 거예요. И они смотрят только на снаружи облик человека, как он ведет верующий образ жизни. На самом деле внутри совсем другой человек. 바울이라는 사람이 한때는 이 행동을 가지고 구원받아보려고 굉장히 노력하는 사람이 바울입니다. И Павел был тем человеком, когда в свое время он хотел через свои поступки получить спасение. 그가 로마서 3장 28절에서 이렇게 말씀했어요. И он от Римлянам 3:28 говорит так. 사람이 의롭다 하심을 얻는 것은 율법의 행위로 있지 않는 것이다. Ибо мы признаем, что человек оправдывается верою, независимо от дел закона. 율법으로 아무리 지키려고 해도 인간이 그거 가지고 의롭게 될 수 없다. 근본 문제, 인간이 그 고통을 해결할 수는 없는 것이다. И насколько бы человек не пытался почитать заповеди, законы, он не сможет стать совершенным. 믿음으로 되는 것을 나는 인정한다. И я признаю то, что только через веру. 믿음으로 되는 거예요. Только через веру получится. 예수 그리스도의 은혜로 되는 거예요. Только через благодать Иисуса Христа возможно. 우리가 예수 그리스도 믿음으로 우리는요 이 저주에서 빠져나오는 겁니다. И только через веру Иисуса Христа мы вышли из этих бедствий, проклятий. 율법은 복음의 그림자에 불과한 거예요. А закон религии это только чтобы это просто 율법의 облик. 완성은 그 율법이 의도하는 것을 완벽하게 해결한 것은 그리스도입니다. Но тот, который разрешил все это Иисус Христос. 자, 세 번째 유형의 신앙인이 있었어요. И есть еще третий способ веры. 이건 다른 말로 말하면 영지주의자들인데요. И другими словами, это те люди, которые... 성경은 이 사람들을 가르쳐서 거짓 선지자다 이렇게 얘기했어요. И смотря, Библия говорит, что это лжепророки. 주로 선지자는 얘기는 가리키는 사람이란 뜻인데 Пророки это были те люди, которые учили. 그러니까 틀린 걸 가리키는 사람들이라는 거예요. И они те люди, которые учат неправильным вещам. 틀린 교사, 이게 랍비죠. 잘못된 가르침을 가리키는 거예요. И неправильный учитель, который учит. 당시 예수님 당시에 어떤 학문이 가장 영향을 줬냐면요. 플라톤의 철학이 그때 유대교에 굉장히 영향을 줬어요. И во времена Иисуса философия именно Платона она имела какую-то власть. 이 플라톤의 사상이 이데아, 초월적 세계를 얘기하는 거거든요. А также история Платона говорилась. 이 플라톤의 이데아 사상이 그때 당시에 교회에 굉장히 영향을 줬어요. Философия Платона, она очень большое давала свое 특히 мнение в 지성인들, церковь. 공부 좀 했다는 사람들이 이 영향을 다 받은 거예요. И получили влияние все те люди, которые хорошо учились. 이 사람들이 성경을 쫙 읽다가 자기 나름의 해석을 한 거예요. И они, читая Библию, они по-своему перевели. 예수님은 하나님의 아들이야? 그러면 이건 신성이 있구만 이렇게 본 거예요. И они просто прочитали, Иисус разве является сыном Бога? 그러면 예수님의 육체의 예수님을 우리가 믿어서는 별거 아닌데 그럼 이건 믿지 말아야 되겠구만. 그래가지고 예수님이 인간으로 온 육체를 지닌 예수님에 대해서는 부정하는 것을 가리킨 거예요. И они учили о том, что нельзя верить в Иисуса, который пришел в теле человека. 이걸 가리켜서 영지주의자들이다. И смотря на это, говорится, что это был гностицизм. 그러니까 거룩하다고 하는 것은 좋아하는데 이 거룩의 개념이 세상 학문으로 해석하려고 하니까 헷갈린 거예요. Они любили святое, но они хотят все это перевести как на с философии этого мира, поэтому они не понимали. 요한일서 4장 2절로 3절에 보면 그 사도 요한이 이 영지주의자들에 대해서 경계하는 이야기가 И от 나옵니다. 1 Иоанна 4 глава 2 по 3 стих Иоанн говорит так. 너희가 하나님의 영을
알지만 곧 예수 그리스도께서 육체로 오신 것을 시인하는 영마다 하나님께 속한 것이고 예수께서 육체로 온 것을 시인하지 아니하는 영마다 그는 하나님께 속한 영이 아니다. 이렇게 얘기하는 Потому что, а всякий дух, который не исповедует Иисуса Христа, пришедшего во плоти, не есть от Бога. 그러면서 뭐라고 얘기하냐면요. 요한 2서 1장 7절에서는 이런 자들이 바로 적그리스도다. 이렇게 얘기했어요. И также от 2 Иоанна 1.7 говорит, что это лже-антихристы. 그러니까 그리스도를 반대하는 자들이 바로 이런 사람이라. Говорит, что те люди, которые против Христа, это такие люди. 예수님은 완전한 인간이면서 완전한 하나님으로 이 땅에 오셨습니다. Иисус пришел на эту землю как совершенный человек и как совершенный 그래서 Бог. 인간의 모든 고통도 알고 모든 슬픔도 알고 모든 기쁨도 알아요. 그래서 인간의 문제를 그분이 해결하신 겁니다. И он знал все радости и страдания человека, поэтому он разрешил все это на кресте. 그래서 우리가 신앙의 기준이 말씀이어야 합니다. И поэтому нашим критерием нашей веры должно быть слово. 세상의 어떤 학문이나 지식이나 세상의 것으로 신앙의 기준을 삼으면 안 된다는 И 거예요. нельзя веру думать как знаниями этого мира. 그래서 우리가요, 그 신앙생활을 잘하는 비밀이 뭐냐면 말씀을 말하는 그 핵심을 파악하는 게 중요합니다. А тайно познать тайну веры, это нужно хорошо принимать слово. 자칫 잘못하면 하나님의 말씀은 보지 않고 세상 사람들이 써놓은 책 자꾸 읽으면서 이게 신앙인가 이렇게 착각하면 안 돼요. И нельзя заблуждаться, читая мирские книги, думать, это оказывается мировоззрение 그래서 веры. 지성인들의 신앙이라는 것이 거의 철학적이거나 어떤 지성적인 그 학문적인 신앙을 자꾸 하려고 하는 А 거예요. религия мирских людей это то, что они смотрят на какую-то науку, философию. 그래서 영적인 세계를 사실은 모르는 겁니다. На самом деле они не знают духовный мир. 자, 그렇다면 우리의 올바른 신앙과는 뭘까요? И если так, то правильное наше мировоззрение веры, какого оно? 예수 그리스도를 바르게 하는 겁니다. Это знать Иисуса Христа правильно. 자, 237개 나라 전 세계 사람들이 이 그리스도를 바르게 알리는 게 우리의 사명이에요. И наше предназначение, чтобы мы дали правильно знать из 237 стран людям. 오늘 본문에 보면 바리새인이 예수님께 와가지고 이런 질문을 합니다. И сегодня в кафедре в местописании говорится, что фарисеи пришли к Иисусу и 이 задали 사람들 такой 원래 вопрос. 율법을 강조하는 사람이니까 예수님께 이렇게 질문해요. Это те люди, которые почитали закон религии, и они 36절에 보니까 Спросили 선생님 율법 중에서 어느 계명이 가장 중요합니까? 이 얘기한 거예요. Они говорят, учитель, какая наибольшая заповедь в законе? 역시 율법주의자들 다운 질문이에요. И это правильно. 613가지 율법 중에 뭐가 제일 중요하다고 생각합니까? 하고 질문한 거예요. И они спросили, что из 613 законов религии какая самая большая? 예수님께서 아주 간단하게 얘기했어요. И Иисус дал такой ответ. 하나님을 사랑하는 것과 이웃을 사랑하는 것이다. Возлюби Бога твоего всем сердцем твоим и всей душою. 여러분, 하나님을 사랑한단 말이 뭘까요? А что такое любить Бога? 자, 이 단어를 그대로 이해 못하는 사람들이 있나요? 다 알죠. 하나님 사랑하라. Вы же все знаете, что это обозначает. 하나님을 어떻게 사랑합니까? Как нужно любить Бога? 이사야 45장 21절 보니까는 하나님만 유일한 신이다 이렇게 나옵니다. И от Исайя 45:21 говорится, только Бог является единственным Богом. 하나님만 유일한 신입니다. И только Бог единственный. 이걸 인정하는 게 하나님 사랑하는 거예요. И то, что признавать это есть любить Бога. 이사야 43장 11절에 하나님만 참 구원자다라고 얘기해요. А также Исайя 43:11 говорится, только Бог является истинным спасителем. 구원은 하나님께로 오는 것이지 다른 방법으로 오지 않습니다. Спасение приходит от Бога, не от другого. 구원은 하나님께 오는 거예요. 그래서 그걸 믿는 게 하나님 사랑하는 거예요. И верить в то, что спасение приходит от Бога, и это есть как любить 이사야 Бога. 42장 8절에 뭐냐면 하나님은 다른 우상에게 경배하는 걸 원치 않는다 그래요. И также от Исайя 42:8 говорится, что только Богу нужно поклоняться. 그래서 우리가 하나님을 예배하는 것이 하나님 사랑하는 겁니다. И то, что мы даем Богу богослужение, это и есть любить Его. 신명기 30장 6절에 이런 말씀이 있어요. И также Второзаконие 36 говорится так. 너는 뜻을 다하고 마음을 다하여 여호와를 사랑하라. 그러면 너로 생명을 얻게 하실 것이라. И возлюби Бога своего всем сердцем своим и всей душою 우리가 твоей. 하나님을 인정하면 그 대가가요 우리에게 생명이 온다는 거예요. И то, что мы будем признавать Бога, то к нам придут плоды. 여러분, 우리는 하나님만 경배해야 되는 겁니다. И мы те люди, которые должны только поклоняться 우리가 Богу. 우상을 따라간다, 우상에 관심 갖는다. 하나님이 가장 싫어하는 거지. И Бог не любит, когда мы занимаемся идолопоклонством. 뭐 아내를 사랑합니다 해놓고 다른 여자 보고서 나 저 여자 좋네. 그러면 그 사랑하는 겁니까 그게? А что будет, смотря на другую женщину, имея при себе жену, будет говорить, я люблю эту женщину. 하나님만 바라보는 거예요. Нужно взирать только на Бога. 하나님은 나의 하나님만 신으로 인정하는 거예요. Нужно только признавать Бога моим Господом. 하나님의
구원만 인정하는 거예요. И признавать только то, что Бог дает 그래서 우리의 спасение. 예배의 대상이 유일한 하나님이십니다. И то, что только Бог достоин богослужения. 그것이 가장 중요한 계명이다 하는 거예요. И это, что это самая важная заповедь. 두 번째는 이웃 사랑이라. И во-вторых, это возлюбить ближнего своего. 무엇이 이웃을 사랑하는 겁니까? А как мы можем возлюбить ближнего своего? 요한일서 4장 7절로 8절에 이런 말씀이 있어요. От 1 Иоанна 4, 7, 8 говорится так. 사랑하는 자마다 하나님으로부터 나서 하나님을 알고 이렇게 나와요. Говорится, что возлюбленные будем любить друг друга, потому что любовь от Бога. 여러분 하나님을 아는 것이 사랑입니다. То, что мы знаем Бога, это есть любовь. 우리가 감정적으로 뭐든 잘해준다 이런 것은 이 사랑의 종류 중에 여러 가지가 있지만 성경이 말하는 사랑은 하나님을 아는 사랑이에요. Мирская любовь это то, что от каких-то эмоций исходит, а то, что Библия говорит нам о Божьей любви. 고린도전서 13장을 사랑장이라고 하잖아요. И от 1 Коринфянам 13:1 тоже есть такое слово. 고린도서 13장은 사랑에 관한 얘기가 쭉 나와요. И касаемо именно любви. 근데 그 내용 중에 1절에 이런 말씀이 있어요. Но в первом стихе говорится так. 천사 같은 말을 한다고 사랑이 아니다. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не 여러분, имею. 우리가 천사 같은 말 하면 좋은 말이잖아요. Хорошо, если мы будем красиво говорить. 여러분 그런 как 말 듣고 ангелы. 싶어 하잖아요. Вы же хотите слушать. 아내가 나한테 천사 같은 말 해주면 얼마나 좋을까? Насколько хорошо, если моя жена будет меня хвалить. 남편이 나한테 천사 같은 말 해주면 얼마나 좋을까? А насколько хорошо, если мой муж меня 천사 같은 말이 будет 뭐예요? хвалить. А что такое ангельские слова? 하여튼 뭔가 좋은 말이겠지. Это хорошие слова. 그거를 사랑이라고 생각하거든요. И я не думаю, что это любовь. 근데 천사 같은 말이라 할지라도 그건 사랑이 아니다. Но говорят, что даже если ты говоришь, что это ангельские слова, но это не любовь. 두 번째요. Во-вторых. 3절에는 모든 것을 구제하는 삶을 산다 하더라도 사랑이 아니다. И в третьем стихе также говорится, 몸을 바쳐 희생한다고 하여 사랑이 아니다. «А любви не имею, нет мне в том никакой пользы». 만약에 진짜 사랑을 모른다면 천사 같은 말도 그건 꽹가리처럼 시끄러운 말에 불과할 것이다. И если он действительно не знает о любви, то он будет пустые слова говорить. 너가 아무리 많은 것을 사람에게 나누어주고 구제하고 희생한다 하더라도 그것은 아무 유익도 없는 짓을 하는 것이다. И насколько бы ты хорошие слова не говорил своим ближним людям, если ты не знаешь о любви, нет никакой пользы. 참 사랑은 다른 거라는 거예요. Говорится, что 읽어보세요. 거기 любовь, 보면 она другая. 사랑이 그러니까 천사 같은 말을 할지라도 사랑이 아니라는 거예요. 그리고 뭘 잘 해주고 희생하고 헌신해도 진짜 사랑은 다른 사랑이라는 거예요. Говорится, что даже если вы говорите ангельскими словами, это не настоящая любовь, истинная любовь находится в другом. 그러니까 뭐가 진짜 사랑이란 얘기일까요? А в чем заключается истинная любовь? 여러분이 거기 보면 진짜 이렇게 나와요. 천사의 말을 할지라도 사랑이 없으면 소리나는 구리와 꽹가리 같고 Говорится, что даже если ангельские слова, это не значит, что это любовь. 내 몸을 불사르게 내어줄지라도 사랑이 없으면 아무 유익이 없느니라. И нет никакой пользы, если не исходит из меня это слово. 이게 사랑이 아니고 뭐가 사랑이란 말일까 이런 거죠. Говорится тогда, а что такое на самом деле любовь тогда? 사도행전 3장에 보면요. 성문 미문에 앉은 안진뱅이가 있어요. И в Деяния 3 главе мы сможем увидеть, что возле храма сидел человек, который 어떤 не смог 사람이 ходить. 매일 그 사람을 들여다가 성전 앞에다 갖다 주었어요. 왜냐하면 구걸하고 살아야 되니까 그 맨날 데려다 준 사람이 있어요. И был такой человек, когда каждый день он его поднимал и подносил 대단한 ближе к 희생과 храму. 헌신을 한 거죠. Когда он делал 우리도 그것도 жертвоприношение, 사랑했구나 이렇게 말할 수 있겠죠. и мы можем говорить, он любил его. 지나가는 사람이 그 사람에게 은과 금을 이렇게 적선을 해요. 그것도 사랑이라고 볼 수 있겠죠. Но прошедший человек, они давали этому больному человеку 근데 серебро и 거기에 золото. 베드로와 요한이 하루는 지나가다 이렇게 쳐다보고 나서 이렇게 얘기합니다. 나는 너희에게 다른 사랑을 해주겠다 이렇게 얘기를 해요. Но Петр и Иоанн, проходя мимо этого не умеющего ходить человека, сказали одно слово. 나는 은도 없고 금도 없다. У меня нету ни серебра, ни 난 너 золота. 적선해 줄 수도 없어. Я не могу тебе даже ни копейки дать. 너 매일 이렇게 데려다 앉혀놓을 수 있는 그렇게 한가하지도 않아. И даже я очень занятой, чтобы тебя каждый день вот так 그럼 이 подносить. 거지 입장에서 도대체 저 사람이 나한테 뭔 사랑을 한다고 할까 하고 쳐다봤을 거 아니에요. И, наверное, этот человек посмотрел на него. 뭐라고 얘기하죠? Что сказал? 내가 나사렛 예수 그리스도의 이름을 너에게 주노라. Я дам тебе именем Иисуса Христа Назарея. 그게 최고의 사랑이라는 И 거예요. это была наилучшая любовь. 여러분 진짜 사랑은 뭐냐? 하나님을 알게 하는 거예요. Наилучшая любовь – это дать человеку познать Бога.
아무리 잘해주고 뭐 좋은 걸 해도 하나님을 알게 하지 않는다. 그건 사랑이라고 할 수 없다는 거예요. И невозможно сказать, что это любовь, если кроме Бога вы будете своими какими-то 아무리 поступками 좋은 말을 помогать. 하고 해도 하나님을 알리지 않는다면 그거는 시끄러운 꽹과리 같은 소리라는 거예요. И насколько бы вы хорошие слова не говорили, но не говорите о Боге, это пустые слова. 뭐가 사랑이냐 알겠습니까? И теперь вы знаете, что такое истинная любовь. 그럼 내가 내 남편을 사랑한다. 뭘 해야 되죠? И я люблю своего мужа, тогда что нужно 내가 делать? 자녀를 사랑한다. 뭘 해야 될까요? И я люблю своего ребенка, что нужно 여러분 делать? 새끼에게 먹이는 건요 새들도 해요 다. И даже птицы, они кормят своих детенышей. 새들도 보세요. 다 저기 뭐야 곤충 잡아다가 막 입 벌려가지고 먹이기도 제비 봤어요 제비? 다 새끼 4마리면 4마리 골고루 다 먹이더라고 이렇게 딱. И даже птицы, они даже если у них 4 птенчиков, они кормят их. 그건 새들도 하는 거예요. И даже птицы кормят. 그걸 하고 나 사랑 다 했다? 아닙니다. Но смотря на это, я уже дал всю свою любовь, это не так. 그건 동물들도 하는 건데. И даже животные умеют это делать. 뭐가 진짜 사랑이냐? А где же настоящая любовь? 하나님을 알게 하라는. Это дать познать Бога. 이게 인간만 할 수 있는 사랑이야. И это любовь, которую может только человек. 이건 영적인 세계를 아는 사람만 할 수 있는 사랑. И только человек, который знает духовный мир. 전에 제가 그랬잖아요. 내게 복음을 알게 한 사람은 가장 나를 사랑한 사람이라. И я прежде говорил, что тот человек, который меня любит, тот человек, который дал мне познать 그 Евангелие. 안진뱅이에게 최고의 사랑을 준 거는 은도 금도 아니었어요. 나사렛 예수의 이름을 줬던 베드로와 요한이었던 거예요. А наилучшая любовь, которая была дана этому инвалиду, который не умел ходить, Иоанн и Петр дали именем Иисуса Христа Назарея. 이것으로 237을 살리라는 거예요. И вот имея это, нужно оживотворить 237 стран. 그래서 참된 하나님의 사랑은 요한일서에 가장 잘 설명되어 있어요. И от 1 Иоанна говорится об истинной любви Бога. 요한일서 4장을 한번 볼까요? И давайте рассмотрим от 1 Иоанна 4 главу, 요한일서 4장 9절에서 с 11절에 있는 9 말씀입니다. по 10 стих. 우리 다 같이 한번 찾아서 읽어봅시다. И все давайте найдем и прочитаем. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 그로 말미암아 우리를 살리려 하심이라. 사랑은 여기 있으니 우리가 하나님을 사랑한 것이 아니요 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 속하기 위하여 화목제물로 그 아들을 보내셨습니다. 사랑하는 자들아 하나님이 이같이 우리를 사랑하였은즉 우리도 서로 사랑하는 것이 마땅하도다. 아멘. 우리가 서로 무엇을 가지고 사랑하라는 거죠? 이 복음을 전하는 것으로 사랑하라는 거예요. И как мы должны любить? Нужно говорить об Евангелии. 그러니까 하나님 사랑과 이웃 사랑에 대해서 예수님이 완전히 바리새인들이 지금까지 알았던 걸 완전히 뒤집어 버린 거예요. И Иисус, Он перевернул все, что думали фарисеи касательно. 율법이 말하고자 하는 게 뭔지를 핵심을 다시 말해준 거예요. И Иисус заново сказал основное, 613가지를 지켜도 되는 게 아니고 그 율법이 말하는 그 핵심을 알아야 된다. что не получится, если вы будете почитать все 613 закона, а если вы будете познаете основную часть. 여러분이 이 비밀을 알고 신앙생활을 아주 풍성하게 행복하게 축복되게 가기를 주의 이름으로 축원합니다. И у меня, Господа, желаю, чтобы вы познали основную часть и смогли 자, 말씀을 наслаждаться. 좀 정리합니다. И я упорядочу слово. 우리는 세 가지를 편집을 해야 돼요. И мы должны 3 вещи редактировать. 편집이라는 말이 요즘 나왔어요. И недавно у нас говорится о 편집이 редактировании. 수집하고 정리해서 작품을 만든다 할 때 쓰는 단어가 편집입니다. Редактирование это то, что нужно отредактировать и сделать произведение, 그래서 шедевр. 모아가지고 자료를 모아서 정리해서 작품을 만들 때 편집한다는 단어를 쓰는 거예요. И люди редактируют, когда они какие-то вещи собирают в одно место и начинают редактировать, и в конце получается шедевр. 첫째는 말씀을 편집하시기 바랍니다. Во-первых, нужно редактировать слово. 말씀을 듣고 그걸 정리하고 그걸 가지고 작품을 만드셔야 돼요. Нужно слушать слово, упорядочить слово, и нужно сделать шедевр. 근데 내 생각을 기준으로 말씀을 들으면 절대 정리가 안 돼요. 하나님의 생각으로 말씀을 들으라. Мы не сможем редактировать, если моими мыслями мы будем слушать слово. 여러분 두 번째는 기도를 편집하기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы еще редактировали молитву. 내 소원, 내 소망을 가지고 기도를 하지 말고 하나님의 소원이 뭔지를 놓고 기도하라는 거예요. Не молитесь, имея мое желание, мое значение, а 그러면 именно касательно 작품이 Божьего 나올 желания. 거라는 거예요. Потому что если вы будете по Божьему желанию молиться, то выйдет Божье 주님이 произведение. 그랬잖아요. 무엇을 먹고 마시고 입을가를 놓고 기도하지 말고 그의 나라와 의를 놓고 기도하라. 이게 내게 딱 정리되고 이것이 작품이 되기를 하라. Господь сказал, не молитесь о том, что во что одеться и во что пить и что кушать, а молитесь и 전도가 просите о Царстве 편집돼야 됩니다. Небесном. И также проповедование должно быть 전도는요, редактировано. 내가 체험한 거,
내가 체험한 게 독특할 수 있고 특별할 수 있는데 이것 가지고 말하지 말고 하나님의 것으로 하나님이 역사한 걸 가지고 말하라는 거예요. И то, что я испытываю, может, оно каким-то другим, но нужно, имея действие Духа Святого, говорить. 그래서 우리가 자칫 잘못하면 간증을 하다 보면 자기 자랑하게 돼요. И если неправильно делаем, когда мы будем свидетельствовать, бываем, что мы хвалим себя. 그러면 이게 뭐 꼭 성경적이지 않을 수도 있어요. Но это может быть не по-библейски. 희한하게 뭐 신비한 거 자꾸 얘기하다 보면 이상해집니다. И будет странно, если он будет как-то нечто другое 내 говорить. 건 말하지 말고 주님의 역사를 말하라는 거예요. Не говорите о своем, а говорите о действии 주님이 Господа. 어떻게 역사하셨는지. Как Господь вел. 이걸 통해서 여러분이 237을 살리는 참다운 신앙관을 회복하고 정리하기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь пожелал, чтобы вы через это восстановили оживотворение 27 стран. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통해 다시 한번 우리의 올바른 신앙관이 확립되는 축복을 누리게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что Ты нам наслаждаться благословением, понимая Слово. 사도개인이나 바리새인이나 그리고 영지주의자들의 잘못된 관이 아닌 오직 바른 복음을 가지고 세상을 살리게 하여 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что Ты нам дал иметь, познать правильное Евангелие и оживотворить этот мир. 하나님의 사랑과 이웃 사랑의 비밀을 바로 알고 전하는 전도자들이 되게 하옵소서. И дай нам стать теми благовестниками, которые знают правильную любовь Бога. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молимся. Аминь. Аминь.